Hello family members, apni sob ke Prime Time with Imkong in Nagamese episode 218 te welcome kuri ase. Aji laga update tu hoile as per 23rd of November 2020 hisab te janai dibo. Hoile bi etu na koi kena apni ke ekta request kuribo mon jai ase, jodi kunba manu notun ase koile, niche te lal button thake te click kurina subscribe kuri lobi, aru etu la next step bell icon ahibo, tate click kurina personalize aru all kurina ahibo, all te dabai dibi. Ena kurise koile moi ketia important video tu dhalibo, apni logote jaldi ponchi jabo. Etia aji la pura khobor janai di ase. First te ase, etu last time te apni khan bi huni thakibo ki etu Chinese laga journalist khan pra etu Twitter te special bishi trending jaise ki Bhutan khan laga territory te ahina bosti banai na ase, Bhutan khan laga mati te ahina banai na ase koina bishi aise. Hoile bi etu tu hoile hosa laga nahoi koina koi ase, aru yate Bhutan khan pra bi koi ase ki etia tak tu hoile Chinese khan pra takhan laga territory te encroachment kura laga etu under te ahina eneka illegally kura la tu nai koina koa la tu dikhibo pare apni ke janai di ase. Aru the next ase Indian laga Reserve Bank of India te hoile world record bana la tu dikhibo pare ase. Takhan etu Twitter te 1 million followers paise. Yate report hisab te koa ase ki etu dunia te central banks laga under te etu first ase wala tu dikhibo pare apni ke etu bi janai di ase. Aru the next ase, China khan tu hoile biggest importer ase koa ase ki alag country pra takhan etu alag alag etu arms and ammunitions khan tu hoile import kuri thakise koise. Hoile bi etia tu takhan exporter, etia tu takhan manu la country pra lua nohoi na, takhan la country pra alag ke etu export kura laga tu hoile bishi takhan fastest growing hoi ase. Aru tate Pakistan khan bi ase koa la, takhan pra China khan pra saman dia laga te Pakistan khan bi ase koa la tu dikhibo pare apni ke etu bi janai ase. Aru the next ase, moikhan laga Prime Minister Narendra Modi tu hoile ekta COVID-19 laga vaccine laga opor te CMs khan logote sob state laga chief ministers khan logote kotha kuribole ase koi ase. Aru report hisab te koa ase, etu tu hoile vaccine kina kurina distribute kuribo, etu capacity kotha kotha Nagaland te kiman dile bhal hobo, Meghalaya te kiman dile bhal hobo, etu nishina kotha kuribole nishina ase koa tu dikhibo pare apni ke etu bi janai di ase. Aru the next ase, moi apni ke last time bi koise, ekta study kura hisab te bi, etu Airtel aru etu Vodafone laga tu hoile next 2021 pra etu poisa uthibole ase koina, etu top up laga, moikhan simple pra bujile bi. Tu yate ekta Airtel laga, Bharat Airtel Limited laga chairman pra bi koi ase ki, etia tu hoile bishi unstable ase, etu karne etu ki ki hoile bi telecom laga etu top up laga poisa tu hoile uthibo lage koina koa la tu dikhibo pare apni ke etu bi janai di ase. Aru the next ase Bollywood laga actor Amit Seth tu hoile apni khan sob manu jani thakibo, kunba baba ma khan najani thakibo hoile bi jawan chukri khan pra sob janibo. Moi yate picture bi dikhai ase apni khan sabi. Aru etu alag alag film te bishi kurise, Sultan la film tu apni khan jani thakibo, Salman Khan pra kura laga bishi popular ekdam famous hua laga ase. Tu enika te tai etia tu actor hoise. Tai 16 aru 18 years etu majo te thaka time te char bar nishina tai nijor ekla muribole koshish kurise koise. Etu piche te tai etu naparia piche te tu tai hoi jabo, etia tu nakuribo, etu thik nai koina chari jabo koise. Tu aji tu hoile tai iman dangor manu hoise. Etu karne moi etu apni ke kile koi ase koile, etu time te tai etu muri jaise koile tai aji ki hobole thakise. Etia tai etu regret kurina tai bi etu interview te koa la tu dikhibo parise. Etu karne ketia bi ena laga apni life te kiman down, kiman dukh paile bi apni laga din bi ahibo. Etu karne ketia bi bia decision nalobole la tu apni ke etu bi janai di ase. Aru the next ase, India te 1980 piche te etia first etu recession ahibole ase koa la tu dikhibo parise. Etu mane ase ki India laga economy tu hoile 1980 tak tu hoile bishi bia pra ahi jaise, aru etu piche te olop recovery kurina ahi jaise. Hoile bi etia tu hoile aru bishi bia hobole ase koa la tu dikhibo pare apni ke etu bi janai di ase. Aru the next ase, kali bi moi apni ke koise ki HDFC laga bank tu hoile ATM, UPI transaction etu sob tu hoile etu function nakurina bishi hours karne stop hoi jaise koise. Etu laga opor te Reserve Bank of India khan pra ki nimite ase, etu kile ase, etu tu hoile detail takhan ke kobole karne koa la tu dikhibo pare apni ke etu bi janai di ase. Aru the next ase BCCI, the Board of Control for Cricket in India khan pra tu hoile koi ase ki etu this time IPL laga te pra 4000 crore tu hoile takhan revenue generate kurise kola tu, poisa paise kola tu dikhibo parise. Aru yate takhan pra koa ase ki TV laga viewership, TV te etu la tournament sa khan tu hoile last year comparison kura time te 25% pra higher ase, extra ase koa ase. Aru this time laga maintenance laga tu hoile koa nishina etu public khan nai tu bishi kamti jaise, aru aro income bishi hoise koa la tu dikhibo pare apni khan ke etu bi janai di ase. Aro next ase, moikhan sob manu jane ase, this year 2022 le moikhan sob manu karne bishi biya thakishe. Etu corona laga kothai nahoi, corona hi nahoi, hoile bi alag alag natural laga calamities khan, earthquakes khan, flood, bishi jaga te ahala tu dikhibo parishe. Yate etu tu exactly tai pra etu koa happen hobo, enika nahoi. Hoile bi yate ekta psychic tu tai laga naam tu Nicholas Auchola koina thaki ase. Tai pra ekta 2021 tu hoile aro bishi biya hobole ase koina koa la tu dikhibo pari ase. Yate tai pra alag alag bishi point wise likhi na ase. Etu khan saishe koile hosa bi etu tu hoile hobole mile koa nishina ekdam moikhan dikhibo pari ase. Kila mane bishi related lagai tai likhi na ase. Aro yate tai pra koa ase civil unrest, country to country kotha kotha alag alag bishi enika olabole laga. Aro ekta protest kuri kena bishi, etia bi bishi alag alag country te protest jai ase. Etu enika continue jabole laga ena koa ase. Aro ekta flu khan nishina, etia bi moi apni ke koa nishina Japan te olaishe, aro Dutch te olaishe, chicken laga, murgi khan laga bemar ahi ase, murgi khan eman muri ase. Ena la flu laga alag alag bishi ahibo koa ase. Aro specially big flu khan bi ahibo koa ase. Volcano khan eruption, volcano etu mountains te jui nishina ekdam ahina etu photia laga. Eni khan laga bishi ahibole ase koina predict kura la tu dikhibo pare apni ke janai di ase. Etu khan moi kila apni ke koa ase koile etu huni kena bhoi khai na bhoi dibole karne koa nai. Hoile bi moi koa tu dunia tu ki hobole ase, etu bishi moikhan unpredictable, uncertainty ase moikhan la life aro future tu hoile. Etu karne moikhan Ishwar ke osor jabole karne. Aro etu khan sob salam te Bible te koa la bi moikhan sob janibo pari ase. Dunia khotom hobole ki hobole ase, country to country, aro ki dunia te ahibole ase. Etu sob tu salam te moikhan bishi ekta etu dunia tu ki hobole ase koina confusion te thakila ase. Etu right time ase moikhan Ishwar ke jabole koa la tu. Moikhan bishi mon dangor kurina nabohi na Ishwar ke bisari dibole karne hi moi etu khan tu hoile koa laga ase. Aro je next te ase, last time bi moi apni ke duibar duibar nishina koishe, giant asteroid. Etu bi, etu sal extra ase koa ase, yate report hisab te study kura khan pra bi koa ase, etu sal tu hoile extra ase. Ek moina gap kuribo na hoile, ek moina te pra bi duita bi ahi ase. Etu pra bi Burj Khalifa koina ekta tower bishi dangor ase, moi picture te dikhai ase apni khan sabi, etu hoile Dubai te thaki ase. Tu hoile, iman size, etu laga size te para earth osor te ahi kena jabole ase kola tu dikhibo pari ase. Aro etu tu hoile 29th of November etu moina te koi ase. Yate etu moikhan iman bhoi kuribole kam nai. Hoile bi obviously etu para ena etu earth te lagise koile etu moikhan bishi destruction hobo. Kun jaga te lagibo etu tu bishi destruction hobo. Aro manu bishi moribo koa ase. Hoile bi etu osor para hi ahina lagia nai koile etu moikhan eku dikdar nahobo kola tu dikhibo para etu apni khan ke janai di ase. Aro je next ase Mizoram te since 2012 to October 2020 majo te para khali etu jui laga para hi moria tu hoile 31 manu nishina morishe kola tu dikhibo parishe. Aro rupees 53.90 crore tu hoile iman dam laga property tu hoile biya kurishe kuishe, ghor khan etu saman khan tu hoile jui para loss hoishe koa ase. Aro yate, according to Fire and Emergency Service laga record hisab te koa ase ki 157 fire incidents alag alag jaga te etu luk paishe koa ase. Aro tate 29 tu hoile ghor laga ase koa ase, aro 128 tu hoile forest la ase koa la tu dikhibo pare apni khan ke etu bi janai di ase. Etu karne moikhan jungle te ja time te hoile bi, ghor te hoile bi, jui laga saman te bishi hushar kuribole tu janai di ase. Aro the next ase, apni khan bi hunishe, Tripura te ekta Bru koina ase, etu tribe ekta hi ase Tripura under te. Etu khan aro bohibole laga, etu resettlement laga opor te manu khan bishi protest kurishe, anti Bru khan koi etu khan ke. Tu hoile etu time te Tripura State Rifles khan para firing kurishe, bunduk chalai na ekjon manu murishe. Etu laga lui kena aro bishi manu rally kurina protest kura la tu dikhibo pare apni khan etu bi janai di ase. Aro the next ase India's longest road bridge tu etu Brahmaputra te etu Assam aro Meghalaya connect kuri kena aro jaldi hi banabole ase kola tu dikhibo pare apni khan etu bi janai di ase. Aro the next ase Assam tu hoile North East te first etu gao laga guru laga hospital ba tu hoile Assam te first North East te ase koa tu dikhibo pare apni khan etu bi janai di ase. Aro the next ase, moikhan Nagaland te load shedding tu hoile hobo kola tu dikhibo parise. Etu mane ase ki moikhan light tu hoile 24 into 7 apni khan napabo. Judi kunba alag alag jaga hisab te kuribo, kunba jaga te ekbar dishe hoile kunba jaga la off kuri dibo, ena kurina etu save kuribo. Aro yate department khan para koa ase ki enika time te apni khan bi TV khan nishina ki ki laga electric hoile bi energy consume kura laga use na kurishe koile khuli na narakhi bole power save kuribole kola tu dikhibo pare apni khan etu bi janai di ase.